Amasapen in nikho pha eipeh uva Pathen thangvah in umtahen lang. Tunia Christmas sermon aban che jom thei dinga Pathen in tahsa damna eipeh jeh uvin Pathen amasapen in loupina kapen ahi. Tunia Pathen thua ikihoulimna diu chu ahile, Bethlehem kiti thusim hi Pathen thua ini kihoulim diu ahi. Bethlehem hi, Bethlehem khopi hi, amasapen in ipi tina ham ti hi ana veu hitin, aban le Bethlehem khopi aminthan dan tin veu tin, aban le ipi jeh a Bethlehem hi changlhah in kiti ham ti hi ana veu tin, chule ipi jeh a Messiah hi Bethlehem a peng ham. Hichang, point li hin Bethlehem chungchanga ana kihoulim in hitin, hijeh chun lungset tah in hiche Bethlehem thusim na ngai hon, phaten ana ngai u hitin, apat apat achai geiya ingai diuvin jong Pakai minin kahin temin ahi. Bible chang khat kahin simdoh nomin, Bible chang Mika bung 5 chang 2. Themgao ho hi ihet bang uvin, themgao 10 le themgao sagi aumin, themgao 17 lah hin themgao 12 hi themgao neo akitin, themgao nga hi themgao len akitin. Tunia isimdoh nom hiu le, themgao ho lah themgao neo bung 5 chang 2 hi isimdoh diu ahi. Simpan taute. Vo nang Bethlehem, Ephrata, Judah gamsunga khopi neopen hijongle chun, nanga kona kei dinga Israel sunga vaihom ding khat hung pengdoh ding ahi. Pathen in i Bible chang simnau ichan chun phatthei eiboh peh tau. Taona chomcha hin nei kate. Pakai, tunia Christmas chungchang thu aban bancha seijom thei dinga damna neipeh jeh in kipah in, kaseidoh ding ho jouse nangman phatthei boh in lang, kaseidoh ding ho hi angai ho lungthim a thu sei dingin Pakai Jesu Christa mina chang chu kathum ahi. Amen. Bethlehem kiti min. Bethlehem ti hi changlhah in, ahiloule House of Bread, changlhah semna tina ahin ahi. Bethlehem kiti hi khanglui laija chu Ephrata ana kiti ahin, hichun ga tam sodoh ahilouva le lolhing tah, fruitful tina ahin ahi. Bethlehem khopi hi khopi neocha mi hetkham hihih jongle ana hilou ahin, ahinla Bethlehem, Jerusalem a kona lhanglam, south ti chu mel 6 vela gamla mun ahin, Bethlehem kho hi mihon aseidan hin nehputna, nehlhinna mun ahi akitin ahi. Hichu Bethlehem ipi tina ham ti chu, hiche chu khat ana hintin, abanin Bethlehem khopi minthanna le aloupina. Ipi tia le Bethlehem khopi hi minthanga loupi ham ti hi neocha na vekit ute. Aminthanna pen hile Israel te ho hi leng United Kingdom kiti chu leng United Kingdom lah hin amasapen Saul ahin, abanin, David ahin, abanin Solomon ahin. Solomon a pat a chu, Solomon leng ahung kikhel a pat a chu Southern Kingdom, Northern Kingdom, Samaria, Jerusalem tia ahung kikhen ahi. Hiche, Bethlehem hi aminthanna chu ipi ham tile David, Israel lengpa David penna mun le chenna mun ana hin ahi. Achule David agenthei alengvai lai, don dinga ana ngaichat pen chu Bethlehem twihing chu ana hin ahi. Hichea hin gal kisat kholai tah hin ama hin, adangchah val in ahile, amaho lah a sepai hatcheh thum hi, a leader hatcheh thum hi asol in, hiche twi gathal ding chun asol in ahile, ama sepai hatcheh chu Amaho chu mipi lah a chu, agalte ho lah a chu aphet vang uva, atui chu, Bethlehem tui chu agalah ahin. Ahivangin aman hiche chu don louvin Pathen houna ananei e, ti ana kisei chu ahin. Hijeh chun David agenthei alengvai, don dinga ana ngaichat pen chu Bethlehem tuihing chu ana hin ahi ti chu. Chutile tui jong tui tah tina ahi chu na. Bethlehem tui chu. Achule Bethlehem khopi hi Jacob in jong aji angaitah Rachel chu ana vuija, ana het jingna lhan song khat jong ana phudoh pi ahi, akitin ahi, ana phupi ahi, akitin ahi. Genesis bung 35, chang 19 le 20 na chu gasim u hite. Genesis 35:19 and 20. Hitichun Rachel ana thin, Euphrates lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi, akitin ahi. Hiche loupina chu David ahin, le Jacob jinu Rachel kivuina lhankhuh ahi, akitin ahi. Gam leiset phatna mun Bethlehem hi, agam jong, aleiset jong aphatna mun ahijeh chun, muchi kitu jouse aga lou umlou, ga tam penna mun ahin, akitin ahi. Chua kon chun changlhah hung kisemdoh ahi ti chu. Gam leiset a, gam aleiset a hoiyin aga tam penna, atam penna hin, hiche lai muna kona chu, hiche muchi hoa kona chu, changlhah hung kisemdoh ahi jeh chu, the house of bread kiti lona. Hiche chu hung hi ahi ti hi, lekhathem hoa kona, miching mithem ho kholdoh ahi. Hiche changlhah hung pendohna mun chu Bethlehem mun a chu hinna changlhah na, hinna changlhah. Vannoi hinna Christa chu hung pengdoh ahi. Na, hiche lai muna hi, Jesu Christa hung pengdohna mun. Na, hichea chu changlhah in kiti ahi. Chule leng le alal loupi aminthang ho jouse chu hiche Bethlehem khopia chu hung pengdoh ahi jeh chu. Hiche jeh chu hung minthang doh a, Israel te dinga suhmil theilou khopi minthang hung hidoh ahi, ti hi akimun ahi. Nehemiah bung 9 chang 15, John bung 6 chang 35, 41 na chu naveu lehen. Chule, Ruth bung 1 chang 22 chu ivet na le, chule Ruth jong chu Boaz chu akichen jeh a, ahung kondohna Bethlehem a chu nungche kit thei a ana hitai. Hijeh chu Bethlehem athupi dan nan chu Ruth jeng jong chu ama jong chu meithai hita. Ameithai vanga chu ama hi Bethlehem mi hijeh chu Bethlehem a hung nungche kit na, hiche a kona chu Jesu Christa hung penna gui jong hung hidoh a, ahi ti hi Bethlehem aminthanna, aloupina, hiche jong chu khat ahi ne. Athumna chun, Bethlehem changlhah kisemdohna le Bethlehem a Jesu hung pen dan hi chamchan na ve kit ute. Changlhah hi mihem tahsa hing jouse dinga hinna ahi banga, Christa jong hi mi jouse lhagao a tonsot hinna changlhah ahi. Tulai hin koima in changlhah hi ane tapon, bu bou akine tan, chulai tah chu changlhah lou le, puri kiti diham, eiho la tulai da puri kiti chu ho bou bou chu mi hin ana ne hin. Hijeh chu Pakai Jesu jong chu changlhah toh na kiti kah ahi. Christa jong hi mi jouse lhagao a tonsot hinna changlhah ahi na. Tilai chu ahile tahsa hinna chu changlhah ahin, lhagao a hi pa le Jesu Christa chu lhagao a changlhah ahitai ti hi John bung 6 chang 35, 41 a chun akimun ahi. Changlhah hi ineh ji teng ule, hoiya kona iti hung kisemdoh hintem ti jong koiman igeldoh ji pouvin na. Hinla neh thei ahung sohdohna hi abol dan saupi um, ahum ahi ne. Hichu hung kitu a, hung kehdoh a, ahilou le hung kisemdoh a, hung kisugoi a, aban ban a hi hung um a, aban a hi changlhah hung kisemdoh thei ahin. Changlhah hung kisem dan hi chang a kona, pen a hin tin chomcha chang la hung kisemdoh na hi, chang a kon ti chu rice a kon a hung kisemdoh pen hin tin chomchan ga veu hite. Chang, mim, gehu, chule adang dang jong chang la a semdoh thei ahi. Ahin, chang hum hi nisa a kipho kamsetna, chule khol a kihe a, chang chang kisodoh a, chua, khol chom khat ma a kihe dilsah kit na changbong kiso kit ahin na. Chuche changbong chu tui toh kihel a, hin kimeh lhoh deh a, nang jet na, kichun a, meisa chunga tui a bel sunga kihon kit nalai na, kihon kit nalai ahin, chujou teng le mei chunga bel sunga kisung, tui chu hahsatna hung satna, chang la chu akah min teng le chun kine thei bep ahin na. Chang la hi chang a chu kimoh neh thei lou ahin, ahivanga process tamtah hi hung kiche a, amin phat le, ihon min phat le, hung kine thei bep ahin ahi. Hibang chun Christa jong chun, mihem ahung hi theina dinga chu, Pathen in athemgao ho kama ana phondoh masat pen a, ahung penna ding mun le, ahung penna ding mun ho ana gontup ma, phat sotpi jouva hi, Christa chu naosen a hung peng thei bep ahin ahi. Genesis a chu BC lang pia sot a ana kisei a. Ahung pendoh a hi AD kiti a hung kiseidoh peh sao tah lut ahi, tina ahin ahi. Hibang chun naosen Jesu chu ahung peng jouva jong, pu dan, pa dan ahin jui a, amaho hin, ni 7 lhinna chep kiten a, kum 30 thempu natong dia baptize, John Baptist khatna baptize hung chang a, chukit le thi a thou kitna, chua chu mi huhhing thei bep, neh thei chang la hung thei bep ahin ahi. Hia chu Jesu Christa ahung pen ding dan le, achang la hung kisem dan chu, a process sao tah hin, chang la hung neh thei, ahung hi theina chu process ajat jat na hung kibol a, ama le ama, achang la hung kimeh goi a, hung kisu a, anchang hung kisu a, chutah le hung kimeh a, tah le kichun a, chutah le hin kihon a, amin phat le hung kine thei bep. Hitabang Jesu Christa jong chu leiset a hin naosen a hung peng a, ani, pu dan pa dan dungjui a chu ni 7 ni a, hoina kipui a, kum 30 alhin a, thempu ho khut a hi, John Baptist khut a hi baptize hung chang a, chujou teng a chu aman na ana toh pen a. Chua chu athi a thokit jou a chu huhhing pu tia hung kisei bep ahin ahi. Hichu Bethlehem chang la kisem dan le Bethlehem ma Jesu hung pen dan. Hiche chu isei nau athumna hin, alina chun, Bethlehem khopi neopen tah chu ipi jeh a Messiah hung peng ham? Ipi tile Bethlehem neocha khat na chu Messiah huhhingpu kiti hi hung peng ham ana veu hite. Juda te ngaidan le akinepnau chu ahile hung peng ding kisei Messiah chu akhopi minthang pen u Herod lengpa munpi Jerusalem a hung peng tei ding ahi ti hi amaho kinepna ana hi ahi. Mihem ngaidan a chu, achuti vanga, Pathen ngaidan le natoh dan chu, chuti ahipon ahi. Ajeh chu Pathen in mihem ngaidan hi, mihem ngaidan na natong ji pon ahi. Pathen in mihemte dinga aphapen chu aman ahenan, hijeh a chu mi kiloupisah ho, mi kithopisah ho lungsunga Pathen in mun anei ngai ngai lou ahi ahi. Pathen mun aneina chu hoilai ham tile, mi kineosah ho lungsunga acheng jin, adomkang jin ahi ti hi Bible a akimun ahi. Luke bung 1, chang 52 toh, 51 le 52 a chun akimun, hitin atin. Aman, ama lunggel a kiletsah hoitho te ho asucheh tai, atin. Aman ahat apao ho alaltou a konin asonlhan, nam chom chagate atungdoh tai, atin sappao chun. He has shown strength with his arm. He has scattered the proud in the imagination of their hearts, atin a. Chang 52na a chun, He has put down the mighty from their thrones and exalted the lowly, ati chu. Mi kineosah ho chu Pathen in adomsang in. Hijeh a chu Bethlehem hi kho neocha mi musit tah hijongle Pathen in hiche lai mun hi adopsang nom ahin, chule leng ho jouse penna jong hung hi a, hiche leng ho jouse hung penna Jesu Christa jong hi, ama jong hi leng, Israel te leng khat na hung peng ding ahi jeh a chu, ama chu, amite ho kinepina bang ana hi hih jongle, anu le apa toh Nazareth khoa patna, mel 95 kenga hung peh uva, agai hamset chu Bethlehem a hi min sun dinga hung a, chulai a chu, amaho jilhunna ding mun ong nei kit lou u, hijeh chun bong in ahi, Bethlehem bong in ahi, hung peng ahi ne. Hijeh a chu Bethlehem hi, leng ho penna ding mun ahi jeh a chu, Jesu Christa jong chu Bethlehem khopi a hung peng ahin, ahivangin Juda te hon ana kineppi dan u chu Bethlehem khopi a hung peng ding, Herod insunga hung peng ding, ti hi ahi ne. Ahivangin ama hung penna chu leng ho insung hita louvin, lhunna ding umlou, lhunna ding um hon lou phat na chu bong in, Bethlehem bong in a chu hung peng ahi ti hi tuni hin avelin ana geldoh kit u hite. Hitichun Pathen in Juda te leng penna ding chu Juda te khopi lui pen David khopi Bethlehem ana lhen chu alheng khel poi ti hi iheuvin, mihemte gelkhoh joh ahi, mihem in ana musit pen u khopi neocha Bethlehem chu vaikhonung keiya Pathen in ahin choisang ahi. Hijeh chun Peter in jong ana seiyin hitin ati, Pathen khut thahtah noiya chun nemheu chan umun, aman aphat chan achoisang theina dingun, ti First Peter bung 4 chang 6 a chun akimun ahi. Mi kineosah ho hi Pathen in adopsang nom ahin, mi kineo, mi kiletsah ho vang chu Pathen in asuhchat uve. He has scattered the proud in the imagination of their hearts. Na, lungthim a kiletsah ho chu Pathen in scatter, hichu asuhchat, asuhcheh ji ahi, ti kimun ahi. Hijeh chun nangma gel dan lou banga Pathen in napui teng le detmo ahin, aman lamdih joh a napui nom joh ahi ti hi mihemte hon, adeh deh a Pathen chate hon ihaimil louhel diu ahi ne. Pathen in eihin pui teng ule, Pathen puina chu akah le hin asang le anem akitoh jin, anem lai toh phat le chu Pathen eipui e tia hi ihet diu ahi tin seidoh man. Bethlehem athupi dan, aloupi dan ipi jeh ham ti seidoh nau, Pathen in chan chu phatthei boh ta, angai jouse Pathen in phatthei eiboh tauhen, kipa chun tate, kipah e.